Nah, né sené ya. Siapa? Pasti kalau tengai. Ih, kan sing janang. Eh, kalau ada ngén lu nah. Awak ngajang lu gedé. Bah, tenang, ditu nak lengkap. Oh, lengkap ditu. Oh. Cak, cak. Bu. Jabu. Bu, bu, sama masker. Bu ngabun ya di kantongnya. Saluk nak ah. Wah, benjep ya, aduh nak menjago mereka. Aduh nak menjago, saluk masker, pang raga tetep aman. Pang wah, selama vaksin koné bakata tetep malu raga kéné. Masih selain corona ada penyakit flu, polusi udara, nah gitu-gitu. Kan nah, aman, né, né, subuh, ngalih. Bagus aja, tes aja, Bun. Nah, ini dia dong. Oh, keju, uang lima. Adi mesti ngumah lima, benjep ditu kan apa bawa apa ngumah lima? Nah, ngumah lima nih benar kan di air yang mengalir, anggon sabun, pang virus dan bakteri itu mati nah. Itu tuh sing hanya terhindar dari virus corona ya, raga. Bisa gén diare karena potensi penyebaran virus atau bakteri paling tinggi adalah melalui tangan. Adi bisa? Eh, lima tuh paling lemeng bersentuhan ngajak benda-benda, termasuk ngisi setang tuh nih. Oh, awak ngisi ban masih tuh nah, gitu. Kan bisa kan, makanya harus ngumah lima, pastikan di air yang mengalir dengan sabun. Berarti ngumah lima malu nih gitu. Oh. Ngumah lima, kondang air mengalir, ngumah sabun. Nah, kecreten awak, penghilang koné bakteri. Cecak beli. Wah. Nah, subuh, jago. Makan. Pesan, lalu. Ih, kan enak makan, Bang. Eh, ngapa, ngapa? Mesti rusak, tuh, tuh, tegak, eh. Tuh, mesti tanda silang. Ini tanda pang raga selalu ingat jaga jarak, karena salah satu cara pencegahan adalah dengan menjaga jarak. Oke. Oh. Pesan. Eh, yap. Oh, awak kalau pesan paha. Oh. Saya nih kiri awak nih kan. Oke, deh. Ngo, orain, nyak jaga jarak, yo. Nih, bé jak nasi nawa. Makanan tuh mesti jaga jarak. Ayo, gua mati. Oh, sing misi. Ayo, langsung. Langsung aja. Mbah limo nggih gaén uling tuni. Cok ngajeng mbah limo. Cok ngajeng mbah limo kati kéné kati limo. Karena uling pidan sebenar leluhur raga kan gua ngajain. Uli kija ja raga makedi kija ja ka jumah. Ngetang mbah limo ngulah batis. Pang sing keluarga raga di rumah tuh nawang raga misi bakteri, misi virus menularkan ke keluarga, turunan, panak gitu nah. Pokok jani uling jani ini sabuin raga ingetake corona nih. Di era new normal pang seterusnya sing hanya jani gitu. Bemani sampai seterusnya ingeta mbah limo. Penting tuh nah. Ya, nah, pijan aja. Bosor aja, Bang. Eh, kalau misi duri masuk tiing. Pahiban pura-pura tuni mengkap-mengkap angkat awak nepukin misi nekepin bébéh iba. Aman bisa. Adi gedé. Sulit tuh lengah. Apa sulit? Sulit tuh pengancuas leta. Oh, sing dadi ajeng. Sing. Pantesan masuk tiing.